Dov'è? Dov'è? Ci va, ci va. Chi è? Chi è? Dov'è? Dov'è? Ci va. Chi è? Chi è? S'accattà un jornu primu a ricotta e ci misi a fascedda ca dintra a scola. Sempri ricotta frisca ha da essiri. Ci va, ci va. Dici u sucu per ora, vita ca. A mo figli fazzu i cosi. Si ci metti 200 grammi di zuccaru, mezzu chilo di ricotta. Pisu, comu i raviola, comu i raviola è bellu e precisu. Ci a mintu accussì a tastu. Ognunu i fa a piaciri i cosi. C'è quannu piacinu cchiù duci. A cannella ammaccata cô murtali dô pistuni, a la siciliana. A cannella veni macinata fina, capiti? Fa cchiù odori, mi fa. Iè, ancora puru sai. Canticedda, no carricata ca pu quandu c'è l'odore. Ci va, ci va. Ci va, ci va. Mettila a pizzu ca pari cchiù pulita. A mangiamu. Mezzu chilu ci ne vozzi. E certi su rari. Ci va, ci va. Gna, alì ca sentu friddu. La metti a raffreddari. Sì, ca avemu già la scoccia. Piglia na guantera, a metti. Perché poi di trucca allora si mettono in frigorifero. E certo. Certo, si ci c'erano un pochino le cose si mettono in frigorifero.